Malawi Brief. Ane kumasoka mbirana nkhani madziwano kuti msabata yangopitayi banki yaikulu mdziko muno ya Reserve aigamula kuti imeneyi ikusowekera kuti ipereke ndalama zimene ni maphindu amene imayenera kuchita phindu limene ndi banki ya Finance Bank ndicho linga chonena kuti akuyenera achitenga tachita mwachindapusa choncho kuwerengetsa kuonkhetsa kuchokera pa nthawi imene Finance Bank inasiya kugwira ntchito zake itatsekedwa ndi Reserve Bank of Malawi. Munali mu 2005 pamene chiganizo chimenechi chotseka banki ya Finance chidachitika. Ndi bwalo la milandu la Supreme limene lidapereka chigamulo kuti zidachitika mosalondola mwanjira ina Reserve Bank idachita zinthu maphuma pamene imapereka chiganizo chimenechi. Panali ndithu zimene Finance Bank imaonetsa kuti sikutsatira ngati ndondomeko komanso malamulo ena, koma kupezeka kuti tsopano zakomera Finance Bank iwo kuti akuyenera kuti alipiridwe ndalama za nkhani mungoganizira kuti zaka 21 zadutsa atayitseka banki 2005 fika date ya lero 2026 it's about 21 years. Ma losses amene achitika pamenepa ndiye kuti Reserve Bank ikuyenera ibweze ku Finance Bank. Timafuna titadziwa kuti kodi imene mukhozoyikapo mulomo wanu pa nkhani imeneyi utokhala otani, ndipo mafunso ayala mphasa mdziko muno kutsatira kubedwa kwa mwenye wina uchita malonda Asamia Saklein yemwe ndi mwini wace wa Crossroads. Mafunso wa kuti kodi Asamia ali kuti komanso zikuwathera bwanji kumene aliko. Timafuna titakambirana zimenezi chifukwa nkhani zochita kidnap anthu kapena kuba anthu mwina ngati zimachitika mdziko muno tikhozoona kuti zizi ndiye kuti zadzidzimusa kwambiri anthu. Ngati zina zimachitika mwina sitiona sitizimva, koma zimene zinadzutsa alarm ya mdziko muno kunena kuti mwenyetu wafika pobedwa. Kodi ndiye kuti ngati dziko tikuyenda mwa mtundu wanji, chikuchitika nchiyani? Timafuna timve kuti kodi comment yanu ngati muli nayo pa nkhani imeneyi zikuzungulirani mmutumo ndi chiyani makamaka as a country zimene zatigwera. Ndi kuti tifuna titakambirana kuti way forward mmene muganizira chikuyenera kuchitika ndi chiyani. Reserve Bank ikuyenera kulipira makobira nkhani ku Finance Bank kuchokera mu 2005 fika 2021 mutakhala 2026 chaka chino ndati mutakhala inuyo mphepo pamenepo ndi calculator yanu ndikhulupirira ni mabiliyoni nkhani amene Reserve Bank ikuyenera ipereke chifukwa cha chiganizo chimene anachita chaphuma. Kodi inuyo tinene kuti nkhani zimenezi zilandira bwanji kupita chitsogolo tichitenje? Mwaswera bwanji? Ndaswera, ino maswera bwanji? Ineyo ndaswera, tikudziwa in live pa Lunta Television bambwanga. Ine ndine Phiri kukasungu. Kukasungu aphiri muzukuta nkhani tikapena zonsezi mu mphindi imodzi mukwanitsa? I think ndiyambire ya banki ya Reserve Bank. Go ahead Mr. Phiri. Anthu ena akamapanga ziganizo amene ali kutsogolo akamapanga ziganizo asipanga ziganizo zokomera dziko lino. Okay. Ndipo ngati malamulo angalole kuti anthu amene ankapanga ziganizo nthawi imene ya 2005 iwo ngati malamulo alipo kuti akhoza kumangidwa, anthu amene anapanga ziganizo amafunika atamangidwa. Oho. Chifukwa chiganizo chimene anapanga 2005 icho chotseka banki. Yes. Ndimaona pena pake kuti ndalama zija zimene Reserve Bank ikufunika itapereka ndi pafupi 5 trillion kwacha. Yes. So misonko ya Malawi imene ndi misonko ya Malawi. Dziko lathu panopa likuyenda kale opanda kanthu tilibe chilichonse ngati dziko. Zinthu sizikuyenda bwino. Koma anthu ena ake ochepa chabe anapanga chiganizo chimene panopa chikuyendetsa dziko la Malawi. Okay. Namba 2 ndimafuna tipemphe mabwalo athu a milandu. Kukhoti kwathu bwalo lathu la milandu, mabwalo athu a milandu. Okay. Azilikonda dziko lathuli akamapanga ziganizo. Okay. Chifukwa nkhani ya 2005 20 years chigamulo kukapereka lero uli papita 20 years. Chigamulo ichi chikadakacho chidaperekedwa mwina 2020 patapita 5 years ka 2015 ndalama zisizikadafika ku 5 trillion kwacha. Oho. Koma ndalama zizikupita kutali chifukwa chisona mabwalo a milandu apereka chigamulo
mochedwa anali kuti zaka zonsezi. Okay. Izi nkono kupweteka dziko lathu la Malawi losauka kale 5 trillion kwacha ndi ndalama ambiri. Imene Reserve Bank kuti itenga misongo yathu ife ya Malawi anthu akuvutika mamati ndalama ikanati thandize zinthu zina akutenga ndalama imeneyo ukungo kapereka 5 years. Ndio mpaka 5 years makuta amatani. So nimene mwanenge kuti anthu amene anapanga chiganizo nthawi imeneyo munthu 05 amene anapanga chiganizo akangakhala kuti malamulo amalola kuti tabwerani kuno nanonso kadzayankhani. Lero liboma tikuona ngati misongo ya Malawi fanya chiganizo chimene ndapanga nthawi yakuti yakuti. Chabwino. Ndidandaulire mwenye amene wakhosiro dzimwene wake amene amtengayo. Ngati dziko alingi mwina achitetezo a polisi makamaka a polisi akanatithandiza. Azathu ajanabwera kuno business, anthu achasesa Malawi anabwera kuno business. So akafika nene zochitikira mocho kuti munthu akozo nyamulidwa malo oyera ngati poyeretsetsa ngati pamene paja mpaka lero munthu osapezeka. Enkanso kuja kwa pamaona zimenezo amalephera kuti apange chiganizo zoti adzapange mabizinesi awo kuno ku Malawi. Okay. Chifukwa chitika pamene zanzopsa munthu akunyamulidwa masana mpaka lero munthu akusowa. Ndipo ngati dziko mpaka pano sutukumva liko lililonse kuti kodi munthu ali kuti. Kodi zokukhala bwanji anthu omusungani akumusungayo ndi ndani. Okay. Changa lichitetezo ngati apolisi amafunika atithandize zisafike ngati pamene paja chifukwa anthu aja mtoto wake kunjako akaona zimene zija chifukwa anthu ajalida abale awo kunja. Aliposoyena amene amafuna kudzapanga mabizinesi kuno kumawawo koma akamaona zinthu ngati zimene zija ndi zinthu zodandaulitsa. Palibe simadapita zaka ziwiri ngati sezitatu anapaso mwenye washayona ngati mukumbukira. Okay. Anabedanso mulilongwe momucha njira zake so ngati zomwezi ungomutenga pasi wautali. Okay. So ngati dziko la polisi akanatithandiza ngati dziko akanatithandiza mwina nkumapereka ma-update kuti kodi ngati zija ngatakufufuza zili pati. Okay. Kodi munthu ali kuti nanga zikukhala bwanji akanamupeleka ma-update ku dziko choko lopo aliyense wangokhala kakasi kuti kodi munthu amene mwatapita naye kuti fo ngati munthu tapeza kuti ayipeza koma nanga munthu ali kuti. So apolisi amenerabe atithandize kupeza munthu uja kuti dziko lathu mbiri yathu isaipe kuti ku Malawi tafika poma pa munthu masana ngati aja munthu yokusowa. Koma vuto limene limachitika ku Malawi lopo anthu amene achita zimene zija akadzagwidwa 2 to 3 days ndipo zotapatsidwa mbere apita kunyumba kwawo. Dziko lokondera anthu olemera. Okay. Osati anthu awingati ife ayi. Chabwino. So apolisi atatithandiza kusakasaka mpaka munthu amene atapezeka mbiri yathu ya Malawi isaonongeke. Tiyamikire kuti mwazukuta nkhani ziwirizi kuti Reserve Bank ziganizo zimene zidachitika nthawi imeneyo afukule amene adapangisa zimenezi kuti mwina akhoza kumangidwa kapena kukumana ndi ma-penalties amenewo. At the same time polisi tipatse ma-updates as we speak pa nkhani ya mwenye amene wabedwa. Thokoze umva maganizano kasungu bambo Phiri mkhalendo usiku wabwino. Nanunso sikwabwino tathokoza. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika pa nkhani ziwirizi mkhozotengapo imodzi kapena ziwirizo momfulumirapo mphindi imodzi at the same time on the line kuti kodi ndiyani mwasula bwanji live pa Luntha Television. Apa mukumveka pansi kwambiri komabe mwina vuto ndine kunoko koma amuhango takulandirani kwambiri kumzuzu timve maganizo anu. Choyamba ndikuthokozeni faja mutu umenewo. Mutithokoze faja mutu. Nimangofuna ndidandaule pa nkhani ya ku Reserve Bank yo. Okay, go ahead. Ine ndiona ngati ndale so zinawelerapo. Panachitika ndale? Ndale zinachitikapo chifukwa dala chimene akutchula cha 205 icho. Panali chete kwambiri chete wakulu anachitira. Okay. Basi kenako kubwera pa 2017 kutatokaso 2017 alipo wina wakana kapundula umene kuwafuna jepo. Alipo wina wakana kapundula anakapundula wina wake andali awa anakapundula umene kafuna apezeko pota ajereko kota choteko ndaba kuucheniko zibile chito ina imene aliza personal gain. Adye kudzera ku Finance Bank. Muganiza choncho faja na muhango kunzuzu. Violation kapena chichocho kunena kuti mmene ngani yatengera. Inde amanena kuti mlandu suola. Komano ngani kwa Malawi yabwera ngati tizike mutso ngati mwina yepa imene yangochitika mwa tizike.
Okay. chifukwa palibe munthu amene amaitsata alipo amene amaitsatawo ayinaka banki ndi atrader amene anakafufuza kuti kodi nkhanizi zikuyenda bwanji yena iyambira and amene akundula nkhaniyi koma asuti finance bank anazo serious yayi Oh. ndipo nkhani inayi mundilole ngati palibe funso pa zimene tinazo koma ngati pa nkhani inayi ine yokhuza nawo wobedwayo ndimafuna ndiyankhulenso chonchi. Please go ahead. Pepana Malawi chisavutike nkhani iso ndi andale. Musatero pa air. Ndale yake ikulu wasatisa masere ya. Ayi musapereke ma allegations. Okay. Nkhani ndi andale. Oh. Futo lota zatwaka mwini wakabwera amakonda zohonga. Okay. Amakonda kulete ma contract kwa amafuna zikandi ma contract yote zipanga kabwera kunoko. Okay. Ndiye muntu wina wankulu kwa mbili. Amaperekera katundu ku crossroads. Akuperekera katundu crossroads iko kumapezeka kuti katundu wa mwina chimboyerekeza katundu wa 6 billion. Kumene koka amatembenuka kuti 6 billion. Nkulemba kuti kandichani kachani kunova crossroads amakatenga gramazo munjira yake itiyo imene iyi. Amuhango. Okay. Kinako akukatenga gramazo zimene zizi. Magamba kufufuza kumtundako. Ena wake za waopya. Ndipo mmene za waopyiramo zaki ziwechire kuti zikubwera ate kwa Yesu akaniyo zinthuzo zili njira zikubwera kwa Yesu akaniyo. Ndipo akabwerazo kwa sakani yemweyo adzaulula amene amamnamiza kuti mwa 5 million yenda kuti 6 billion. Mwa 2 million uyenda kuti 9 billion. Mwa 5 million yenda kuti 40 million. Ndi kamazi zimapita kwa mtu mkulu kwa mbili amene amaperekera katundu kusoziko akamazoa zatu abizezo amafunaza masapaya zazipelekera katundu. Hello? Ndikuchita chibwibwi nanenso ndi ndaumagwa kuti kodi pamma tikucha buno bwino. Mkhale ndi usiku wabwino. Usiku wopambana amhango kumzuzu. Siko kwambiri. Muzikoma. Kuti tenge break tipange bwanji. Amaganizo anzika zadziko lino ndosiyana apa tikupitira kumva amaganizo kuti kodi pankhani ziwiri izi ino mukuzukuta nkhani iti aone maganizo amzika tingobwereza kutsindika choncho kuti zimveke bwinobwino kuti aliyense apereka maganizo program ngati imene yachidzulo titsimikize kuti maganizo amene usiku ndaluntha ndi maganizo anzika za dziko lino. Mwasula bwanji pa line apa. Tafika kuti dzina lanu nkofunika kwambiri. Idedu ndi hale Richard ndi makhala kuno South Africa Port Elizabeth. Chabwino muli ku South Africa nkhani zakuno muzitsatira tikhulupirira choncho. Mulipo ndi comment yanji pa nkhani ziwitu kambira nasi. Pa nkhani zimene zine chimene ndachiona mene itu ndi sabotage itu.
anthu awawa chimene akupanga akuchiziwa sabota chili pankhaniti ndi pachuluka chinyengo kwambiri pamenepo chifukwa moyang'ane nkhani iwe inachitika 2005 akukayibweretsa panopa and chigamulo china nkhawi chinachitika 2005 yomweyo ndalama zikanafika pamenepo. Koma ndichachiziwikira kuti anthu awawa akufuna aonese boma kukhanga ndolephera ndipo majaji amene wawa ndiona kuti achita kuyikidwa mu mwadala kuti azipanga kuti boma ili azilipanga zona kuti zilephera. Ndithu usiku wopambana mdziko la South Africa tamva ndi kulemekeza maganizo anu. Inetu ndendi mnyadeni kwambiri chifukwa mwagwiranso poyanga zikomo kwambiri kutira kumva maganizo anzika kuti kodi pankhani ziwiri zimuzukuta iti mutenga iti chokuyenda ni mutu nchani ngati dziko tikuyenda motani masula bwanji. Dasema masula bwanji ayindaswera kutafika kuti dzina lanu. Dzina of course licho akuma bandira ndi paboma. Mwati? Bandira ndi paboma. Perekani maganizo anu kundilande. Kodi abantu kuna tubali nkhani ziwiri yameli. No, imene yakukomerani malingana ndi program ino muthotolapo imodzi kapena ziwiri koma muli ndi 1 minute. Okay. Ile ndizolevo ya makodi ya ndalama ya finance bank. Reserve Bank kuti ikhale kupereka ndalama ku Finance Bank. Chabwino maganizo anu ali motani mwayilandira bwanji nkhani imene. Jambi ya nkhani imene ilenga disika ile makonda dziko lathu lino nkhani sinayilandira. Chifukwa chani simunayilandire bwino? Chifukwa chena kuti pachizungu amene kuti justice delayed kuti yakanidwa ngati chilungamo chikuchedwa kwambiri ndetire kuti chilungamo chokanika. Okay. So from 2005 fika panopa amakhodi samamthandire. Okay. Samamthandire ifoyera kuti inu mwandu funga khale pakalondera kuti yezi popanda chigamu ndi zazonoseza amadana. Okay. Amayenera kuti pofika muna pokutamuna 5 years chigamu cha gamu ando boma pamene likupereka ndalama ikanakhala ndalama yachochepa koma mkozo kuona kuti kuchoka 2005 fika panopa nzaka zambirimbiri ndi ndalama ingati anga akawalengesa kuti munthu yekhala ndalama yambiri yochuluka kwambiri so ndalama imeneyi itipweteka ife zika zoti pamene chimene kuti khuza amuna ziganizo zina ku Reserve Bank anapanga ziganizo zina zake zosaondola komano apon kupanga ziganizo zosaondola koma akhoti anali kuti kwese timadalira amakhoti kuna kuti zigamuwo zizituka mwachangu kuti ngati kuli kukana compensate akanapanga compensate ndio mwenje sizingazipanga affect panopa ndi mkhozo kuona panopa kuti akawerengesa ndalama zimene zingachuluke ndizochuluka kwambiri zona kuti zikatha kugwira ntchito yake yoti zikuwathundukuke koma chifukwa anthu amakhoti kumakhoti kuso kuli chinyengo kwambiri kuli anthu amene sakonda dziko lawo amapanga ndalama judgment yati mlandu zamvatikula kuti mtitani ndiveza kuti mlandu uja ungoenda mpaka zaka kutha mpaka zimene zikufika pano kuna kuti Reserve Bank yena izapereka ndalama zimene zinthu za misonkho yathu zapereka za misonkho yathu so zokhumudwitsa zomveta chisoni zinthu zona kuti ngati amalawo sitikuyenda kumasangala sitikuyenda kusaposondali kuna kuti makuduma kuti poti pali boma ili kapena kuti chanchani apo pa sizinayende apo pa ngati majaji akana kusindika umunthu kuna kuti kani ngati zidafuta kuweza kumayambiriro anakayenerabe kumuna kukhala bendi ma guidelines ena ofewa okomera ziko koma kuyenza kuti apereke ndalama imene kuyambira 2005 ndalama zochuluka kwambiri zoti so mwachidule mukugamula kuti kapena mukuganiza kuti olakwa ndani pa nkhani imene. Okay, nemene ndikuonera olakwa ndi mbali ziwiri kuti mwina Reserve Bank kumayambirirapo ziganizo zanapanga mwina zinazisalongosoka. Okay. Koma kati wili amene ndikuwapanga blame kwambiri ndi amakhoti kuna kuti inu from 2005 mlandu wakhala bwanji zaseka bwanji kutuka 2005 mlandu osagamulidwa kufika mpaka 2025 lero amatani amakhoti. Tithokoze kumva maganizo anu kalozera wanu kuti mukuyang'ana Reserve komanso amakhoti kuti achita ntchito zochedwa kwambiri mukhale ndi usiku wopambana kundilande. Yebo.
zikomo kupitirira kumva maganizo anzika pa nkhani zimene tikukambirana kuti Reserve Bank ya Malawi imene ikhale kupereka ma profit amene akutchedwa kuti ni ma losses a banki ya finance adaitseka mzaka zapitazo 2005 ndikuti tikawerenga zaka zimenezi atakhala mwana ndi kuti ali nzaka 20 banki imene ichitsekere ndi zaka 20 zimenezi bwino 21 kapena 20 ndi kuti akuyenera kuti ma profit onse amene akadasonkhanitsa pachaka amene wali a finance bank chifukwa choti adatsekeredwa kulandidwa kayani ma license kanjani kuti musachitenso operate bank yanuyi zatsalira tikutena pano a reserve kuti abweze ndalama zimenezi mwayilondera bwanji komanso mwenye wabwedwa mpaka napano sitikudziwa kuti kodi nkhani zili bwanji muzitsatiranso bwanji ena kupempha kuti apolisi azipereka ma update pa nkhani imeneyi chifukwa choti maiko akunja nawonso amakhala kuyang'ana mchidwi mukuti bwanji madzulo ano musayiwale kupanga *4342 *25# 20 past ikamati 20 past exactly 20 past 7 program ino tikhati kudziwa kuti mukutakata analowa ni ndani mukhoza olowa panopa simunachedwe 20 past mukayang'ana pa nthawi pa otchi pano ndikuti yatsalabe ndi maminesi ochuluka chitani ndithu machiawirowani mukutakata pogwisa ntchito phone zimene kapena kuti namba zimene tikufotokozazi tipitirire kumva maganizo anzika pa line mwasula bwanji. Hello? Yes bwana muli live pa Luntha Television mwasula bwanji. Ndikuti kumeneko dzina lanu comment yanu ili pa nkhani iti. Kuna kuntu South Africa ku Pretoria zina ngati ne ulempani abanda perekani comment yanu mukuzukuta nkhani iti kapena ziwiri zonsezi mphindo yanu imodzi yayamba kugwira ntchito pano. Zonsezi kumati kuzukula machangu changu chabwino ndambe obedwayo nkhani ndo obedwayo tikakhaludi kwathu kuno ku South Africa kuna kodi ndi kulumikizana anthu amakhaludi alumikizana kuti ambedi kuti afuna ndiramu munthu uyo sinthaudi isingani kuti yomavulika naso ya imeneyo kakhala kunoko zoti munthu amamumva kenaka ambava zidije zimafuna ndalama ndi nkhani yoti kuti ndikumalawi kuti ndikumalawi kuti zachilendo mpaka ndakumbura koma kunoko ife anthu inaziuleka izozo sono za makoti zilizi makoti majaji atu majaji aku 14 ndi kwambiri ndakulapishonisa chifaso omwewo ndamene anagamula chisango choti chibwezeso uno kuti aiso ndi dipola kuti ajekoso kandi amakoso akapeka alizevuko musapange choncho madzulo ano taganizani mulandu wakuti wa 2025 kungofika zana kuti anthu banki ilipire 5 trillion sono anthu aivira kuti umuti alowe anthu amalawi azive kuno kuti 2025 banki anaiseka oleneso kusemaziwaso zoti kunali banki kuti inasekedwayi anangomva kuti Malawi banki ilipire 5 trillion kodi mwawerengetsa kale anthu chifukwa kuti toachita kuwerengetsa ndalamazo ndikutakale ali panthu 5 yona baba agawana akuziwana ndakokhala MTB machacha achani komanso apitaso akuchedwaso osacha funaka atotole mene kuchako akuchedwa apita kuchedwa usa atotula kulakula chawo akazike wawo akazikiseko machacha chawo kuchako akuchedwa chifukwa machacha osacha chawo ndi MTB ndamina akuliperekese feo ziko panopo ili paketapo ilibe chuma ilibe nkono meyanjani kumaso so majaji sapanga zinthu zolongaso zikathuso nditu sono ndinali ndifuso limodzi paizozo manena kuti okoka amene ali kumalanda amene angapange dulano ewina 50,000 eyo chifukwa choti ndalama iyenera ipite ku Airtel Money kapena kumpamba sono ife kunoko South Africa singapa imezo chabo benefit la wina singapa se una ke namba kuti ifike ku account iko
ya Malawi ko. Oh, soro pamenepo ndiye ndikati okay tifufuza tikuyankhani bwinobwino. Chama. Zikomo kwambiri. Ndakathokoza. Zikomo. Kopa sona nemilandu mmawa ndangoti tifufuze kaye. Fa ukoko ndi ku South Africa kuno ndi ku dziko la Malawi. Radio entertainers anthu akunja kufuna atamalowa nawo zimenezi zakutakata muyankhe zimenezi mugwizana ndi Luntha Television. Masula bwanji live pa Luntha Television. Masula bwanji. Ayi ndaswera tafika kuti madzulo ano. Kuna miyango Kubangwe kuna miyango ife tikulandireni nkhani ziwiri mulipo ndi 1 minute mukwanisa ziwiri zikapena mutolapo imodzi ikukwendani mutu kwambiri ndiyo. Ndikweza ziwiri tikwanisa ziwiri zonke. Inutu muli ndi flow tsopano. Wambiri nimuona kwangeti. Uyambirira yali pati. Ndofunira kuti asafufuze bwinobwino ngani. Asa ngothamangira kulipira. Asangothamangira kupereka ya. Okay. Chuma chikomaso yatenga nthawi yaitali kwambiri. Okay. Wa majaji wanso ndofunika kuti pena pake nawo afufuze samango ngwasira chifukwa chonena kuti ntchito anapa sandiya wanaipfunzira kapena nairowera klasi kumene pena so zikamulo zopena pali ndofunika zoti zikhalapo ma independent. Okay. Afufuza bwinobwino kuti koti zimene akupanga zindizoona. Okay. Chifukwa pena pake hayi zikuoneka kuti ayisizoona pena pake ndithu zikuoneka kuti it's too much. Ndithu ndizokhala yankulu amene wachimwenye uyo mahebezi woda kupeka kuti pali munthu wina wake ndithu wachiguli ndithu amene simaya masolo amwanjira yosayenera ndiye mwina pofuna kuopa kuti mwina mwake ndi mmene zinthu zililipo sizasinthanaga ndiye ukhanga kuti akufuna kuzembesa zinthu zona kuti mwina anthu asaziwe kapena asaone kumano kuti ngati zili zoona mahebezo ndenzi amene anthu ambiri akutero choncho ndithu zimene amayankhula kuwachi ndizoona anthu ambiri akutero sikuti angayankhula chifukwa chonena kuti nawo angolota ya ndiye moto sufuka popanda chani usisufuka popanda moto. Moto wosisufuka popanda moto pakhoza kuti pena pake ndithu akulu amene wakuti nanga si fight back nawo ndimene akuonera mwina kuti anthu ato atidukapo ndiye ngati atidula nafenso tipanga chonchi ndebe angofufuza apolisi tapase ujeni kuti apolisi aziti pasanso maupdate ngati ziko achipereka azipereka maupdate kuti nkhani ili motani zikuenda motani azauza anthu ndithu asangotumanga mmasamba. Okay. Kuna miyango mkhale ndi usiku opambana. Autero kuti apolisi sangokhala chete dziko likudikira ino kuti ma-update pang'ono pokha kuti ayi apati kuyesayesa apati kutere anthu akuyembekezera zimenezo. So ikakhala nkhani inayi ndiye akutero kuti kuyang'ana kwambiri ndi chidwi choti ati majaji nawonso afunika kuti chabwino ayi afotokozerewo maganizo awo. Masula bwanji mazulano bwana. Oh yes. Ayi ine wamphamvu kumchisu kuli bwanji. Mchisi kuli bwino ndete. Ndadabwa mabwera chifuwa ndata bambo anga zatani. Ndikuti chifuwa katute mati inu mkango yankafone amagawa. Ndikuti chifuwa chichi mabwera. Kuti kuda amagawa. Kwa mapoyamba amagawa. Amagawa. Foni yanuyo. Nambala yanu. Monepati. Chabwino. Ayi ndakumva. Ndetu. Mangofuna ndinene ini kamba kuimozi yoka amagawa. Ayi teroni. Inene kambego ya jeni ya mwenye amene anamubale. Ya. Kwanga nkudandaula. Okay. Umoyo uonena kuti anthu amabana amabedwa. Timaziva kumayiko olemera kwa zatuko. Okay. Malawi ndi dziko losauka. Okay. Ndipo kumuba munthu mwamtundu otere. Tebwino ngati padali nkhani zina zimene akuzidziwa. Koma umoyo ndi oyipa chifukwa ngosaukitsa. Komanso opangitsa mbiri yoyipa kudziko. Moti chimene chachitika kuno ku Malawi mchinthu chachilendo zedi. Kuti mwenye amene si umuno Malawi. Kwawo ni kunja kaya ku India kaya ndi kuti. Kuti mmene amvera akudziko la kwawo kuti ku Malawi asowetsa mwenye angomuba kuti India ilupa bwanji
ndipo mbiri imene kuzukhala ni mtsogoleri wa dziko lino la Malawi njotani azinena kuti kodi ku Malawi kumachitika zotani tikamachita zinthu tiziyamba tafufuza kuti kodi kutsogoloko zikabwera motani ndipo chimene chachitika chikuno ku Malawi kuno kuti amuba mwenye munthu wa malonda ukwaluka msungako aluka msungira kuti ndipo ukachita naye zotani ine mati mpemphe kuti uyalusunga munthu ameneyo ndi bwino amtulutse munthu yazibwerera azikagwira ntchito zake chabwino chifukwa chimene aluka chitacho chokamsungacho nchosadzika sumoyo wabwino menewo tamba chikhalidwe choyipa Malawi chabwino chikhalidwe choyipa timachimva ku ujeni kuna chikhalidwe ngati chichi ku Nigeria kuno ku Malawi kulibe izizi zithuletu kukhale koyamba nkothera zikomokombiri usiku wabwino kunchisi bambanga nathokoza zikomo kumva maganizo anzika kuti ngati ali kumvetsera munthu ntayeni mwenye zimenezi nzachilendo kwathu kuno zikupereka chithunzithunzi cholakwika ndipo mtayeni kuti dziko lino likhale ni mbiri yake yabwino zifukwa zimene zachitikira zimenezo ambiri sakuzidziwa bwinobwino chifukwa chake tikukamba pano masura bwanji live neto abwana ndaswera ni maswera bwanji ine ndaswera 1 minute yanu yayamba lanu dzina komanso kumene mutiimbira mukomenta iti kapena onse mukwanitsa 1 minute yayamba kuti 1 minute ngo komenta imodzi ino Pastor Kandaya Abusa Kandaya inuyo mwalandiridwa kwambiri ku mathanki uko zona dichunga mzaje chimenecho inde wawa 1 minute yanga ngani ikoneka kuti ya Rwandale iti ya Rwandale imene ya ku banki ya Reserve Bank kuti ilipire Finance Bank mukuganiza choncho chifukwa chani Abusa Kandaya ino ngani mukuwerenga kwanga mitu makeso hadi timira imesa 2005 2005 20 years ago ndiye banji kuchokera 2005 ukafika 2009 ngani uli mzimu wa use muntendere Professor Wingu Mutalika banji osayifukura 2009 ukafika 2012 2012 ngadisa kurapisa kudaro wa Joyce Banda banji sidafukuliwe nanga kuchokera hapo Professor Asa Peter Mutalika alowa 2014 katika 2019 banji nkani osafukuliwa alowa chakwera kuchokera 2020 munthawi imene kudachitika ngati zosamveka bwinonso mmene majaji adachitira kuti akulu ajarowe zifukwaso zopanda nkhaka wini bora niso mandimwi wawasa kwake sulika china chilichonse akumakwanira lokapeza kuti sidafukulidwe waluwa mkulukuta moyo chifukwa kuti sana mvese kuti mkulukuta moyo angawine chifukwa jamata amata akawinira kwa amawo lero mkulukuta moyo awina nkhani jaikutuluka mkulu italibe amene amembekezera kuti angawine alibenso ambiri amene amembekezera kuti zingachitike zimene zija pakuti kumwamba kukuli mulungu pambali pake palibe wina koma ndiye kamene anagwira ntchito mu nyengo zitatu ngati tate ngati mwana ngati mzimu woyera uja wawina kubweresa nkhani kuboma kukuli majaji ena aupe amene akumatorosa olozigawenga kumati musazimangenso olozitapezekane mulandu nkhani ya mtundu wa jimene kuli majaji ena amene ali amara ikongeresi pake ndi amene apanga zimene zizi kusaganizira Malawi ndi osauka kwambiri zambiri zikumvuta zambiri zikumkanika ora kulukuta moyo kwesesa kuti atera anthu akona ngati sizikuyenda ndi akukumbusa nkhani ija lero cholinga nkulukuta moyoyo zimvute chifukwa madana naye kale chifukwa sadawinire kwa mawe kuja awinira pa Malawi koma ziwe kuti akulimbana ni mulungu chifukwa nkulukuta moyo sadavutidwe ndi anthu arumwe kapena asena kapena achewa koma zinenero zonse za muno Malawi amawina konko kwacha kwelako ichichi ndi chibwana chimene majaji wapanga kufuna dziko lisauke cholinga madaraja aoneka ngati sakutha kumati amene ajakutha wina afune asafune ntchito akuyikwanisa mafuta akupezeka chilichonse chili m'malo kwa ine mmene ndikuonera limene analitezera dzikoli ndiye majaji amene wa mulungu aziakhululukira chifukwa tikalankhula zina tonika ngati kuti pa ubusa apo tidangomvaro uchita kupasidwa mulungu sadatiitane chibwana chimene chokana tikuzipezeka makhoti na dagaru wakuti kuti mudasiya zaka 20 osagamula yembekeza
ndiso zaka 20 maraya kapukuka mzaga muri kuno reserve libese ndalama chuma ngo imaliza mwimini tuliyapita kifuguza inaja banki adali ndani amene wewe achitakata ngale akufuna ndalama zwagawane angatichi mwise ndale zwazisiye ilipande dziko latu lifike pena balosadi zopusa zia amakawa ndimere pamene poro muli nane fuso pamene mwana nkulira mu lufuso silingapezeke yayi chabwino bambu yanga ineyo ndikuthokozeni kuti mwabwera kupereka maganizo anu ndipo ife tikulemekeze na busakanda ya ku area 23 ndakunyadirani itu amsogolera usiku wapambana inunso chimozimozi somo zochuluka mulungu akuze malire anu ndachilandira ndipo ndipanga amene wamphamvu mtambo njo moto njo zipitire kuima nanu ndinu mdaliso amen zikomo kwambiri